Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. A menger klenger Sendung Lëtzebuergesch léiere siche mer haut den Numm vun enger bekannter Persoun. Voilà, dat ass also e Promi-Quiz. Fro Nummer eent, Moien, wéi heeschs du wann ech glift? Zwee, Wéini bass du gebuer? Dräi, Bass du bestuet? Véier, Schwätz du Franséisch? 5, Wat fir eng Nationalitéit hues du? 6, Hues du Kanner? 7, Wat fir e Beruff has du? Oppassen, Vergaangenheet. Bass du hongereg? Wéi heescht däi Mann? Zënter wéini bass du bestuet? 11, Bass du duuschtereg? 12, Hues du laang oder kuerz Hoer? 13, Bass du krank? 14, Méchs du Sport? 15, Merci fir d'Gespréich, nach e schéinen Dag, Äddi. Maja. Moien, wéi heeschs du wann ech glift? Wann ech glift gëtt elo an engem Wuert geschriwwen. Bon, d'Äntwert op déi Fro, déi ass hei an déi weisen ech iech dann ganz zum Schluss. Wéini bass du gebuer? Do. Den 13. Abrëll 1953. 3. Bass du bestuet? Bass du bestuet? Jo, ah, dat ass hei direkt hei uewen. Bass du bestuet? 3. Ech si fir d'zweet bestuet. Schwätz du Franséisch? Schwätz du Franséisch? Dat ass heinidden. Jo, ech schwätze Franséisch. 5, Wat fir eng Nationalitéit hues du? Dat ass hei. Ech si Franséisin. 6, Hues du Kanner? 6, Hues du Kanner? Ech hunn 3 Kanner. 7, Wat fir e Beruff has du? Hä? Vergaangenheet. Wat fir e Beruff has du? Ech war Proff. J'étais prof. Bass du hongereg? Bass du hongereg? 8, Neen, ech sinn net hongereg. Also. An dann, wéi heescht däi Mann? Wéi heescht däi Mann? Mäi Mann heescht Emmanuel. 10, Zënter wéini bass du bestuet? Zënter wéini bass du bestuet? Zënter, depuis, Zënter wéini bass du bestuet? Dat ass den 10. Zënter Oktober 2007, also elo 13 Joer, geschwë 14 Joer. Super. Felicitatiounen. An dann, wat hu mer als nächst? 11. Bass du duuschtereg? Bass du duuschtereg? Ähm. Ah, fann ech elo net. 12. Hues du laang oder kuerz Hoer? Hues du laang oder kuerz Hoer? Dat ass hei. Ech hu laang Hoer. An de bass du duuschtereg, deen ass hei. 11. Jo, ech sinn e bëssen duuschtereg. Mir soen ech sinn duuschtereg, je suis assoiffé. Ech weess, am Franséische seet een j'ai soif, mee ech sinn duuschtereg. An dann 12, Hues du laang oder kuerz Hoer? Ech hu laang Hoer. 13, Bass du krank? Nee, ech si gesond. Hoffentlech. 14, Méchs du Sport? Méchs du Sport? Jo, ah, dat ass direkt niewendrun. Ech gi gär schwammen. Ech gi gär schwammen oder ech schwamme gär. An zum Schluss, Merci fir d'Gespréich, nach e schéinen Dag, Äddi. An dat ass de 15. An da seet si Merci gläichfalls, Au revoir. Voilà. Wësst der ween et ass? Kennt der déi Persoun? Wéi heescht si? Da weisen ech iech elo d'Foto. Ja. Voilà, hei ass d'Persoun. Wéi heescht si? Jo, kennt der den Numm? Also, Moien, wéi heeschs du wann ech gleef? Dat ass dann hei eent. An da maan ech hei eng aner Faarf an da gesi mer den Numm. Ech heesche Brigitte Macron. An dat war et och scho nees. Villmools Merci. Merci fir Är Opmierksamkeet. Bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.